Ссалгъат иссар МахӀачкъала. Студиялу микрофоннуличӀа бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бурасси Гана Сейдхусейнова. Буслай буруцӀусса хабар. Цалкутан мивлумани. Терроризмалин къаршисса митинг ларгунни МахӀачкъалалив. Арасатнал экономикалул бущи дикӀан аьркинсса даражалин лархъишив баян бунги Арасатнал президент Владимир Путинду. Дуниялул хабар. Уттиваннай вацининнай гьартарзану бусанну. Китайнал унаннусса БРИКС-рал саммитрай Арасатнал президент Владимир Путиндул баян бунни Арасатнал экономика ларайхъанайдай дурхьушив. Бюхъай Индиянаву ва Китайнаву кунна ларайхъанай къа дикӀан, амма 2 процентрал ларайхъанайдушив кьянкьину тасдикь бан бюхъянссар. Инфляция йилрайдан бивхъуссар 58 процентрал ва шинал ахирданинни 58 процентрайн дияндан диссар, увкунни Владимир Путинду. Мунищал вагӀаргьал чӀурчӀу дунни БРИКС-ращалсса экономикалувсса гьарашилу кризисрал чӀумал куннасса шартӀиращал дулландишив цалсса уттигу. Яла гиххи бунни даву дакъасса инсантал ччанхъанай бушиврущал архӀал шаравалил хозяйство хьхьичӀуннайхъанайдушив ва инвестицияту чӀарухъанайдушивугу. Ахирданигу жула билаятрал кавлучийнал чӀурчӀу дунни укунсса ца шиннардал саммитиртталгу хъунмалсса кӀану бухӀлагьишив билаятрал экономика хьхьичӀуннайдурну агьалинал ахӀвал лавай ваврив. МахӀачкъалалив дусшиврул къатраву тӀайла дурккунни терроризмалущалсса талатавриву цашиву ккаккандаврин хасдурсса форум. Микку гьурттушинна дунни республикалул цинягӀппагу кайлув читурал. Форумдай дихьлай республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповалул кӀицӀлавгунни терроризмалул жуммай чӀявусса заралу биян бувшив. Парагъатну яла пархъананччай бухӀурчан жувай аьркинссар аьвамшиву духлагандан. Мунилли терроризмлай хъяндурсса ва форум тӀайла дуркссар Дагъусттаннай терроризмалущал талатисса фронт сакин дуллалишиву бусан. Дагъусттан террорданул къапкъандал бун багьну вивкӀссар паччахӀлухъ хъинну хьхьарахьун диркӀсса чӀумал. Амма цӀана жучӀарасса паракъатшиву ядангу гьарицагу кьини хъунмалсса захӀмат булан аьркинссар, увкунни мунал. Хъирив баян бунни террористурал каруннищал ютӀуцириннал аьпай кӀицӀлаган 1 дакьикьалину пахъ багьал. Дагъусттан Республикалул бакӀчинал ва хӀукуматрал оьрчӀаву дунни Мьянмали хъанахъисса иширттал хӀакьирив. Мьянмали хъанахъисса иширттал ялуй хъинну къазразанну бур цинягӀппагу бусурман кунма Арасатналми ва Дагъусттанналми агьалигу. Террорист сиривкӀулсса Дагъусттаннал агьали мудангу къаршиссар инсаннал ихтиярту суссукьу дуллалисса мунай къия дуллалисса иширттайн. Арасатнал кьатӀалил иширттал министерстволул дурссар му билаятрал хӀукуматрай мукунсса иширттан ахир дихьаву ва тихуннайгу питна ккуртӀхьуну иш хъиннува къуманивун багьанин ихтилатрал столданухъ щабикӀав. КӀивагу чулхаллил аьркинссар дуниялул халкьуннал ихтиярдал дуруччаврил хахлива къабулккуну масалащал луван. Му билаятрал бусурманнащал цивппа цану бушиву ккаккан буллалисса батӀавуртту хӀурматран лекьссар. Амма миккусса тагьарданин асар биян бантӀиссар дуниялул халкьуннал данивсса жамятрал ва дипломатиялул сакиншиннардал. МахӀачкъалалал Хъун майданнив тӀайла дурккунни на террорданин къаршисса ратӀисса цӀанилусса митинг. Митинг жамятрал сипталий дуллай бунугу микку гьурттухьунни Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатипов, республикалул ведомствардал ва идарарттал кайлувчитал, шагьрулул актив, жамятий сакиншиннардал вакилтал, политпартиярттал ва профсоюзирттал сакиншиннардал вакилтал ва мукунма цаймигу. Митинг тӀиртӀунни Дагъусттаннал миллатирттал гӀилмурдал академиялул президент Бучаевлул. Мунал чӀурчӀу дунни жула республикалий шамулчинсса шин терроризва дакъанайдушив, амма киттигуни гьачӀин дакъассар учин къабюхъянссар. Экстремистал ва террористал цалсса пахъ багьману бур, ми ялунличин къабитан агьали цачӀунхьун аьркинссар, увкунни Бучаевлул. Кулпат, Ниттихъул ва оьрчӀал ихтиярду дуруччаврил уполномоченный Интизар Мамутаевал цала ихтилатраву кӀицӀлавгунни тупанг шин тӀайла барчагу ккулла Ниттихъал къвакӀлавунни щайсса тӀисса Фазу Алиевал махъру. Миккува дакӀнин бивчунни Бесланнай хьхьусса терактраву ливтӀусса оьрчӀава хъунисса инсанталгу. Митинграйн бувккусса жагьилтурал сакиншиннардал вакилтурал бувсунни Дагъусттаннал жагьилтал хӀадурну бушив террористурал агьали цаххандара буллалисса чӀурну зана къахьунмур буллан. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатипов гьурттухьунни Расул ХӀамзатовлул аьпалун хасдурсса Арасатнал волейболданул кубокрал ятӀаб лакьаврин хасдурсса мероприятиялий. Махра махсса кьини хьхьунни Дагъусттан ва Кузбасс командарттал данивсса матч. Микку хавхьунни хъамал. Аммаки цинявпагу тӀуркӀурдал хӀасиллайн бунну жула команда дурккунни Аьрасатнал кубокнал полуфиналданив. Дагъусттан командалул Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал комитетрал председатель Раджаб Абдулатиповлул тапшур бунни кубок ва мусил медаллу. Республикалул кайлувчинал тӀурччан Дагъусттан Республикалул бакӀчинал цӀанихсса ссар дуллунни олимпий чемпион, СССР-данул спортрал лаьхьхьусса мастер Олег Малибуклул. Мукунна республикалул бакӀчинал цӀакусса ссартру дуллунни Аьрасатнал спортрал лаьхьхьусса мастертал, олимпий чемпионтал Николай Апаликовлун ва Дмитрий Ильиннун. Вай спортсментал ханахиссал Аьрасатнал спортрал лавайсса лиганул. Нахинну хариссар вай чемпионтал жу чӀямма бучӀуврия ва баччаллаву гьурттушаврия. ЧӀатӀайвра шалагу судьятурал бригадалун, матчрал инспекторнан, спортсментуран ва миннай аьтӀун бувкӀуминнан цӀуллушив ва спортраву хьхьичӀуннайшив. Жуламур команда тӀурччан барчча дуллайура ва ларайсса ххувшавришшал ва чӀатӀайура ванятинмайгу хьхьичӀунсса кӀанттурду бухӀлансса кашива къудрат увкунни Дагъусттан Республикалул бакӀчинал. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлулгу барччаллагьлал махъру ккунни спортсментурахь. Му бакъассагу мероприятияли республикалул бакӀ дургьуминнал, Чулуха МахӀаммадсалам Умахановлул апхӀалун хасдурсса 19-чинсса заккунтайла чӀун буккаврия турнирданив ххувхьусса спортрал мастер Садам МахӀаммадовлун тапшур дунни къатлал кӀулли. Дагъусттан Республикалул цалчинсса вице-премьер Рамазан Алиевлул кайлувшиннаралусса зузи группа ялттӀу буккунни МахӀачкъалалал ххуллурдал. Микку цӀанасса чумал мухьчансса ва ларайсса даражалул ххуллурдутӀисса проектрайн бунну найдусса ремонтрал давуртту. Группалувун бухлайбия Дагъусттаннал Автодорданул вакилтал, МахӀачкъала водоканаланул зузалт ва подрядрал сакиншиннардал зузал. Ххуллул къуллугъиртал зузалтрал бусаврин бунну ххуллурдал зуманицӀга цӀанбувсса машинартал хъуннасса дайшишру дуллайбур давуртту дуллан. Мунихун Рамазан Алиевлул чӀурчӀав дунни аьркинсса кӀанттурдай эвакуаторду дурцунмий машинарту букьанбансса ихтияр душиври. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчимал заместитель аьмма ххуллурдай дурсса давирттая вазину ливчӀунни. Шагьрулул урчӀва ххуллурдай давуртту дуллалисса подрядрал сакиншиннардал кайлувчитурайгу цаппарасса диял дакъашивуртту мурахазданссса бигарду бивхьунни. Августрал ахирданив тӀайла дурккусса къуьмайтӀутӀун хасдурсса селекторданул совещанияли Дагъусттан Республикалул шяраваллил хозяйствалул министрнал заместитель Гайдар Шуайбовлул бувсунни гьашину Дагъусттаннай датӀин ккаккан дунну душиву 150 000 тонна къуьмайтӀутӀул. Му видеоконференция тӀайла дурккунни Аьрасатнал Федерациялул шяраваллил хозяйствалул министерствалул кайлувчинал заместитель Евгений Непоклоновлул кайлувшиннаралу. Онлайн хьуна бакьаврий гьуртту хьунни Дагъусттан Республикалул шяраваллил хозяйствалул, къуьмайтӀутӀул ва багъ-бахчалул управлениялул зузалт ва региондалисса АПК-лул управлениялул вакилтал. Совещанияли чӀурчӀав дунни къуьмайтӀутӀул ва миннуя чахир даврил отрасли хьхьичӀуннай даврин хасдурсса федерал программалин бувну республикали 1200 гектарданихсса цӀусса виноградникру бан ккаккан бувну бушиври. Гайдар Шуайбовлул бувсунни Дагъусттаннай хӀакьинусса кьининин бувтӀушив 82 гектарданихсса къуьмайтӀутӀи. Мийгу хӀисавхъанайбур гектардания 250 центнерин хӀисаврин аьмну 1,200 тонна. БакӀлахъиялул дачӀи тӀайла дурккун дулли чӀаличӀисса заводирттай миннуя кьайкьуй дан. Къизлардал ва Дарбантуллал коньякдай заводирттал кьамул дунну дур 200 тонна къуьмайтӀутӀул. 2013-ку шинай шиннай Дагъусттаннай гьарицагу шинал бугьайссар 2000 гектар цӀусса виноградникирттал, увкунни Шуайбовлул. Жу бусарду цӀусса хаварду. Жу бусарду.